Helo a croeso I sesiwn Carlam, sesiwn hanes ar gyfer uned 4 le fyddwn ni'n canolbwyntio ar cwestiwn 1. Yn enw I yw Aled Rymbl, dwi'n pennaeth yr adran hanes yn ysgol Bro Pedr a fi fydd yn arwain y sesiwn heno. Nawr, os ych chi'n gwylio hwn yn fyw, dwi'n awgrymu bod chi'n danfon cwestiynau mewn, fe wna i'n orau I ateb nhw. A os chi'n gwylio hwn wedi cael ei recordio, un o'r awgrymiadau dwi'n gweud yw bod chi yn stopio'r fideo yn y mannau penodol yn cael chydig fwy amser I edrych ar chydig o dasgiau dwi wedi roi I chi. Felly, bant a nidau. Uned 4. Felly, na roi munud I ddechrau bant rhyw fath o'i cynnesu ni fyny. Cywir neu anghywir? Felly, pa rai o'r ein sydd yn gywir a pa rai sydd yn anghywir? Felly, os na I roi rhyw chydig oliadau I chi I weld os pa rai chi'n meddwl sy'n gywir a pa rai sy'n anghywir. Felly, pa rai sydd yn gywir ac anghywir? Un, papur ffynonellau yw uned 4. Wel, I raddau, mae yna un cwestiwn sy'n canolbwyntio ar ffynonellau, un cwestiwn gwybodaeth yn unig yw'r cwestiwn canolbwyntio arno. Mae uned 4 gwerth fwy na uned 3, wel, mae hwnna'n anghywir. Mae'r ddau uned werth yr un faint. A efallai os chi'n gwneud hwn eleni yn 2022, mae yna chydig o wahaniaeth gan bod cybac wedi newid gwerth unedau ar sgil Covid, ond un peth, mae uned 4 a 3 gwerth yr un faint. Mae yna dau cwestiwn o fewn uned 2, cywir, mae yna ddau cwestiwn, a wahanol uned 3, le mae yna 4 cwestiwn gyda chi eleni, 3 sydd ar arfer, ond uned 4, dau cwestiwn a rhaid ateb y ddau cwestiwn. Cwestiwn pwynt 4, rhaid ateb bob cwestiwn, wel dwi'n newydd gweud hwnna, mae rhaid ateb nhw, a yn bumed, mae uned 4 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, 2 a 3, wel mae hwnna'n anghywir gan bod uned 4 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1 a 2, a rydyn ni trwyddo yn y sesiwn beth yn union mae'r amcan asesu yn golygu. Nawr, os chi'n gwylio hwn yn, so, cwpl o'r prif pwyntiau fan yna I chi. Nawr, un peth dwi eisiau sicrhau bod ni'n glir heno, nid mynd drosto cynnwys fyddwn ni'n gwneud heno. Gan o fewn bob uned, mae yna 8 opsiwn gwahanol, felly mae'n bosib mae'r ychydig chi sy'n gwylio hwn yn gwneud opsiwn 3, diwygio ffrotest, neu bydd mwyafrif o chi gan bod yn opsiwn eitha poblogaeth yn gwneud uned 8, sef yr Almaen. Ond mae'n amhosib I ni gwneud cynnwys heddi. Felly, beth ni'n mynd I wneud yw edrych ar techneg aroliad, roi ychydig o gyngor I chi hints and tips fel bethau, o sut yn union I ateb y cwestiynau o fewn uned 4. Ar y sesiwn yma, byddwn ni'n canolbwyntio ar cwestiwn 1. Ond, yn bwysig I nodi, fydd y cyngor yn berthnasol ar draws pob opsiwn. So, boed hynny chi'n gwneud opsiwn 4 neu opsiwn 5, mae'r cyngor yn berthnasol I bob un. Gan yr un fath o cwestiynau ac yr un amcan asesu, mae bydd bob papur yr oliad yn gofyn. Jyst y cynnwys o'r chedi wahanol. Fel nes I sôn, amcan asesu 1 ac amcan asesu 2 sy'n cael ei asesu. Nawr, ychydig yn confusing, mae cwestiwn 1 yn canolbwyntio ar amcan asesu 2, a mae cwestiwn 2 yn canolbwyntio ar amcan asesu 1, sydd ychydig yn pen tost, ond digon hawdd I weithio ffordd trwyddo. Nawr, os chi'n gwylio hwn yn fyw, fyddwch chi'n cael hwn I e-bost allan I chi, ond os chi'n gwylio'r recordiad, felly bydd hwn yn yr atodiad, yn yr attachment o dan y fideo, le dwi'n danfon hwn allan, gan cybac sydd wedi gwneud, nid fi, rhyw fath o checklist ar gyfer bob opsiwn o'r pethau sydd angen I chi wybod. Felly mae un ar gyfer bob opsiwn, felly mae hwn ar gyfer opsiwn 1, mae yna un fan hyn ar gyfer opsiwn 8, sef yr Almaen, yr opsiwn mwyaf poblogaeth, a mae'r bob un yn tua rhyw 4
i bump tudalen gyda'r pethau mwyaf pwysig sy'n eich i gwybod. Rhyw fath o restrwyrio, checklist i chi wrth chi fynd ymlaen yn yr unedau. Nawr, fer sy'n sôn, dyn ni ddim yn edrych ar unedau o ran adolygu cynnwys. Ond un peth byddwn ni eto, byddai'n danfod hwn allan, so gallwch chi pori trwy ddo fe. Mae adolygu cynnwys yn mor bwysig, oce? Okay? Felly mae'n ychydig o tips fan hyn o ran sut i adolygu, a bydd hwn yn yr atodiad sy'n cael ei ddanfod allan, os chi'n gwylio hwn yn fyw, neu yn yr atodiad o dano. Nawr de, cwestiwn un. Mae'r un peth allai sicrhau i chi, garantii chi, fydd cwestiwn un yn yr arholiad, cwestiwn orfodol, mae rhaid i chi ateb e, yn gofyn, yn dechrau fel hyn, gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch gwerth y tri ffynonell hyn i hanesydd sy'n astudio dot dot dot. Fel chi'n gallu gweld fan hyn, tair cwestiwn gwahanol o opsiynau gwahanol, blynyddoedd gwahanol, ond un peth chi'n gallu gweld, os wnai cael hwn fan i'n gyflym, dyn ni'n gweld mae bob cwestiwn yn dechrau, ddim yn ei wneud hwnna, ond mae bob cwestiwn yn dechrau'n union yr un peth, gan gyfeirio at ffynelliau dealltwriaeth, gan gyfeirio at ffynelliau dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol. Be dyn ni ddim yn gwybod yw beth yw'r rhan olaf o'r cwestiwn. Felly, dyn ni'n gwybod beth mae'r cwestiwn yn mynd i ddechrau fel, ond pa sgiliau fydd cwestiwn un yn asesu chi? So, felly, bych chi'n cael tair ffynonell, a byddai'n gofyn i chi edrych a darnsoddi a gwerthuso nhw. Felly, mae'n canolbwyntio ar amcan asesu un. Sorry, amcan asesu dau, meddwch chi. Sydd yn asesu eich gallu i ddadansoddi a gwerthuso ffynonellau cyfoes. Felly, os wneud ddechrau yna, beth yn unig yw dadansoddi? Wel, dadansoddi yw allai edrych ar y cynnwys. Beth mae y ffynonell yma yn dweud i ni am y pwnc sydd yn y cwestiwn? Gwerthuso ffynonell. Wel, edrych ar y ffynonell a gweld, wel, ydw e'n ffynonell ddilys? Ydw e'n ffynonell dibynadwy? Pam? A hefyd, a hwn mae'r darn dwi'n gweld, mae disgyblion yn tueddol o anghofio a ddim talu digon o sylw i, ystyried y cyd-destun hanesyddol. Na ffer arfer, mae'r dadansoddi a gwerthuso ffynonellau yn sgil mae disgyblion yn gallu meistroli. Ond pan mae'n dod mewn o'r cyd-destun hanesyddol, dyma dwi'n gweld am beth weithiau, mae disgyblion yn gweld ychydig yn heriol. A dyma'r naid falle rhwng tygau y lefel A. Mae ystyried y cyd-destun hanesyddol yn holl, holl bwysig. Felly, beth yn union yw cyd-destun hanesyddol? Historical context yn Saesneg. Felly, i fi'n bersonol, mae yna ddau ran eitha amlwg yn cyd-destun. Y ran cyntaf yw, y cyd-destun ran tarddiad y ffynonell, ran pwy sy'n ei ddweud e, a pryd mae'n cael ei ddweud, a ble mae'n dweud e, ac wrth pwy. Ac nid dweud, mae'r ffynonell yma'n cael ei gweud gan Hitler. Byddai rhywun yn disgwyl yn blwyddyn 5 neu 6 yn gallu gweud hynny. O ran beth maen nhw'n edrych yn o'ch yw, mae chi'n gweud o Hitler sy'n gweud e, ond beth yw sefyllfa Hitler ar y foment yna? Pam bod Hitler yn gweud hwn yr radeg yma? Neu os mae yna ffynonell am Lwy'r unfed ar 15, pam bod Lwy yn dweud hwnna i'r person yma ar y radeg yna? Sydd yn arwain i wedyn i'r ail ran o'r cyd-destun, o ran roi e yn ei ymholiad gosod, o ran beth sy'n digwydd ar yr adeg penodol yna? Yn berthnasos i'r ffynonell yna a'r cwestiwn. So, esiampl, mae disgyblion aml yn gofyn i fi dweud, Sir, os rhaid fi gwybod dyddiadau, yr ateb syml yw oes. Oherwydd, mae angen bod chi'n deall beth sy'n digwydd yma flwyddyn er mwyn gallu roi y ffynonell yn y stori yma. Mae'r dyna un o'r tasgiau dwi'n awgrymu i chi gwneud, pa bynnag opsiwn chi'n astudio yw wneud llinell amser. So, mae llinell amser yn ffordd weledol i chi gallu roi eich syniadau mewn a gallu gweld yn union beth sy'n digwydd, pryd sy'n digwydd, a pwy sy'n beth ynglwm gyda'r digwyddiad. Unwaith felly, dyma fel top tips fi ar gyfer yr uned yma. A bydd hwn yn dod yn amlwg nawr, a mae hwn fel beth dwi'n awgrymu fy myfyrwyr i yn aml. Ydych chi'n canolbwyntio ar y cwestiwn ac wedi osgoi narratif? Ydych chi'n ystyried pam, pryd a sut ffurfio'r y ffynonell yma?
ydych chi'n ystyried, ydych chi wedi cysylltu'r cynnwys o'r cwestiwn, mae hwnna'n bwysig. Eto, bydd hwn i gyd yn tynnu dy glwm yn eiliad. Ydych chi'n cynnwys y cyd-destun hanesyddol? A rhyw fath o ffynonell, a rhyw ffynonell yn fwy gwerthfawr yn arall, dangos y dyfarniad. Mae hwn yn honno'r y ddilys, lle dyw hwn ddim yn ddilys. A pam? A ydych chi wedi dwy'n ynghyd eich prif ddadleuon mewn casgar clir a chynodol? Nawr, efallai ar y fwm yn hwn ychydig yn information overload, ond dwi'n gaddo nawr yn ei tynnu hwn at ei gilydd a dangoch chi sut mae un myfyriwr wedi gwneud hwn yn papur yr oliad. Fyddai yn e-bostio hwn allan. Fyddai yn e-bostio hwn allan, a mae hwn eto yn yr atodiad os chi'n gwylio'r recording o hwn. Nawr, un peth sy'n angen nodi, dyma ffordd dwi'n awgrymu'r myfyrwyr i ateb y cwestiwn yma. Ond mae yna llawer o ffyrdd gwahanol. Dyw hwn ddim yn ffordd, falle bod eich athrawon chi'n dysgu chi. Mae cyback, does ddim gyda nhw ffordd penodol dylem y fyrwyr ateb. Okay, ond yn bersonol, dwi'n hoffi wneud pethau fel hyn, a dwi'n gweld yn helpu myfyrwyr, dwi'n dysgu. Ond os chi'n gweld yn helpu chi, ffantastig, please dynyddu chi. Ond os gyda chi ffordd ychydig y wahanol, mae hwnna'n hollol, hollol derbyniol hefyd. Okay? So please, pwydwch gwylio hwn, mae Miss neu Sir wedi bod yn dangos ffordd hollol gwahanol i fi, y ffordd anghywir. Does ddim ffordd cywir neu anghywir i ateb y cwestiwn yma. Felly, ond efallai mae hwn ychydig yn fach ar y foment, ddim yn ei synnwyr. So na just zoom o mewn ar un darn i chi. Felly, y pethau sy'n angen chi i edrych a ystyried pan chi'n edrych ar ffynon hwnnw yw, mae'r beth yw gwerth y cynnwys. O ran, a i fi, hwn yw'r bocs hawsach. Beth mae'r ffynon yn dweud? Wedyn chi'n mynd draw, edrych ar y cyd-destun ehangach. O ran, beth arall, beth yw i'n gwybod am y digwyddiad yma, a le mae'r digwyddiad yma yn ffitio mewn o ran y stori cyfan sydd gyda chi. Yr awdureth a'r chyd-destun, please, byddwch gweud, fi'n gweld disgyblion yn gweld, mae hwn wedi cael ei sgwennu gan Hitler. Dyw hwnna ddim yn sgil hanesyddol. Mae unrhyw'n chi'n gweud hwnna, ond chi'n gweud, mae hwn wedi cael ei gweud gan Hitler yn 1934, a mae'r digwyddiad yma newydd digwydd. Felly mae mewn sefyllfaith a fregus ansicr, felly mae'n mynd i fod yn eitha amddiffynnol neu ymwysodol ac yn y blaen. A wedyn, ni'n mynd draw i edrych ar cryfderau a cyfyngiadau'r ffynonellau. A mae'n bosib mynd ar fwy o gryfder neu fwy o cyfyngiadau. Dwi ddim yn reol bod eich gyda dou cryfder, dou gwendid. A wedyn, barn bach. Dwi'n hoffi hwn, achos dangos y dyfarniad yma. Gweud, wel, ydy'r ffynonell yma yn ddibynadwy? Ydw e'n ddilys? Ydw e'n werthfawr? A plis byddwch ofni gweud, well actually, dyw hwn ddim yn ddefnyddiol, mae'n llawn tuedd, mae'n hollol un ochrog, a dyw hynny sydd yn hynny'r hynny'r ofalus defnyddio hwn. Nawr, fi siŵr bod athrawon chi yn gweud rhywbeth tebyg i fy hyn, felly dwi ddim yn mynd i weir rhywbeth sy'n mynd i syni chi, ond oeddech chi'n gwybod bod na ymchwil academaidd yn profi nawr, disgyblion sy'n tueddol o perfformio'n well yn aroliadau yw rai sydd yn profi eu hunain, er enghraifft neu cyn papurau. E, felly, mae'n holl bwysig bod chi'n edrych ar cyn papurau, edrych ar y cynllun marcio, er mwyn cael syniadau o edrych ar beth mae'r arolwr yn edrych allan am. Felly, dyn ni'n mynd i edrych ar un cwestiwn heddi, sef astudiaeth opsiwn 8, sef yr Almaen. Ond plis nawr, os chi'n gwylio hwn, gweud, fi ddim yn i'r Almaen, dwi'n stopio. Mae y sgiliau, y technegau yn berthnasol, a bydden ni ddim yn edrych mewn ar y cynnwys, okay? Fydden ni'n edrych ar y sgiliau, pa fath o eirfa mae'r disgybl yma wedi dewis, ydy hwn yn gryfder, ydy hwn yn wendid. Felly, yr Almaen, uned 4, yn 2000 a dwi wedi'n hofio'r dyddiad, gath mynd fawr yn ymlaen, 2019. Felly, a dyma papur, eto mae hwn yn cael ei ddanfon allan i chi, ond maen nhw ar gael ar wefan cyfac beth bynnag. Eto dwi'n deall, mae'n ychydig yn fach yna, wneud yn fwy o maint mewn eiliad, ond chi'n cael tair ffynonell, a mae'r cwestiwn yn gofyn, gan gyfeirio at ffynonellau a deall diwrnod cyd-destun hanesyddol, wel, dyn ni'n gwybod hwn yn barod, a astudiwch gwerth y tair ffynonell hyn i hanesu sy'n astudio newid yn ffordd cafodd ei ddewr i trin yn yr Almaen rhwng 1933 a 1943.
Now, un o'r pethau cyntaf dylen ni fod yn gofyn yw, bod beth yw ffocws y cwestiwn yma? Peidiwch rithio mewn i edrych ar y ffynonellau. Mae angen edrych ar y ffynonellau, wrth gwrs, ond y peth cyntaf angen sicrhau yn bersonol yw, edrychwch ar y cwestiwn a gofynnwch yna beth yw ffocws e. So, os na'i roi rhyw eiliad i chi, edrychwch ar y cwestiwn yma, beth yw ffocws yna, beth mae'n rili angen fel zono mewn arno. Gobeithio chi wedi cael e, ffocws e yw edrych ar newid yn y ffordd cafodd ei ddewod i trin yn yr Almaen. Felly pan dyn ni'n edrych ar y ffynonellau, mae angen sicrhau sut mae'r ffynonell yma yn ffitio mewn i'r stori o ran newid yn y triniaeth yr Iddewon dan yr Almaen Nazieth. Okay, please byddwch gweud, mae'r ffynonell yma yn dweud hwn. Mae rhywun yn blwyddyn 7-8 gallu gwneud hwnna, beth chi angen ei wneud, beth mae'r ffynonell yn gweud am triniaeth yr Iddewon. I fi, gair pwysig arall yn hwn yw newid. Sut mae wedi newid, sut mae wedi datblygu. Felly, os chi'n meddwl nôl i'r daflen roes i chi o ran y cwestiynau mae eisiau gofyn, o ran beth yw'r cynnwys, beth yw'r cyd-destun, beth yw'r awdur, pwy yw'r awdur, o ran ydy hwnna'n gryfder, ydy hwnna'n wendid. Dwi'n meddwl chi edrych ar y ffynonell yma. Nawr, fi deall mae rhaid chi heb ddim yn gwneud Almaen Nazieth, ond os na'i roi rhyw 2 neu 3 munud, chi sy'n gwylio fe'n fyw, falle mae'n chydig fwy cyflym i chi, ond chi sy'n gwylio'r recordio, allai chi poso fe reit nawr, a edrych ar y cwestiwn, edrych ar y ffynonell yma, a gofynnwch eich hunain 3 cwestiwn. Felly, beth mae'r cynnwys sy'n gweud ni am y ffordd gath ei ddewon i trin, y ffordd maen nhw'n newid, be dwi'n gwybod am y digwyddiad sy'n cael ei trafod, a ydy hwn yn ffynonell dibynadwy, dilys, a cofiwch ystyried y cyd-destun yma. Felly, na i fod yn dawel nawr am ryw 2 funud, a gadael i chi edrych ar y ffynonell. Felly, nawr de. Felly dwi'n ymddiheirio os dwi'n mynd eitha cyflym fyna i chi sy'n gwylio hwn yn fyw, ond dwi eisiau symud ymlaen eitha cyflym. Nawr de, a mae rhaid yn ei tair cwestiwn, allwch chi ofyn beth bynnag yw'r ffynonellau, beth bynnag opsiwn, yn amlwg bydd y darn yma chydig yn wahanol, ffordd gath trin i ddewon, a bych chi'n newid ag gyda ffocws beth bynnag y cwestiwn chi, ond allwch chi ofyn y tair cwestiwn yma. Felly beth mae'r cynnwys yma'n dweud. Chi falle sy'n methu gweld yw'r maint neu chi sydd heb ystyr o'r Almaen Nazieth, na jyst roi rhyw fath o 1 minute crash course i chi. Mae'r ffynonell yma yn sôn am boicot y siopiau fe nath yr Almaen, Hitler y Nazieth trefnu'r yr Almaen eitha cynnar wrth ar ôl ddod i rym yn Ionar 1933. Mae fe'n rhyw ffordd o niweidio yr Iddewon yn economaidd le oedd dynion yr SA yn benodol yn ychydig o'r SS hefyd, sefyll o flaen drysau siopau pobl Iddewig er mwyn treul annog pobl ddim i siopa. Oedd e ddim yn deddf, oedd e ddim yn rhyw fath o stamp swyddogol fel bethau, ond oedd yn ymdrech genedlaethol gan y Nazïaid i treul niweidio nhw'n economaidd. A beth ni'n gwybod am y digwyddiad yma? Wel, fel nes i sôn, dyma un o'r digwyddiadau cyntaf wnaeth y Nazïaid trefnu ar ôl ddod i rym. Bendant un o'r digwyddiadau cyntaf gwrth symudaeth wnaeth nhw. A oedd e'n ffordd o, dyna'r term Saesneg, falle testing the water, treial rwygo'r perthynas yma rhwng Almaenwyr cyffredin gyda'r Iddewon.
a pwy, pryd a pam, sut ffurfio'r ffynonell yma. Nawr, gobeithio, chi sy'n gwylio hwn nawr, chi sy'n astudio na ti, a dylech bod chi'n mynd eitha tipyn fy nyn nawr, byddwn ni'n trafod, wel, mae gyda chi papur newydd dyddiol yr Almaen na ti aeth yn hyn. Wel, dyle bod chi'n syth yn meddwl am geiriau fel tuedd, un ochrog, agenda, dwy'n perswad. Okay, ma, nid yw'r ffynonell yma'n hollol ddibynadwy, dwi ddim yn ddilys. Mae'n ddefnyddiol achos ni'n dysgu bethau, ond dwi ddim yn hollol ddilys. Nawr de, yn syml byddwn ni wedyn yn llanw y dabl yma fyny. A fi'n siŵr wrth i chi wneud hwn mwy aml, byddwch chi'n gallu ateb cwestiynau heb defnyddio fath yma o daflen. Nawr, dyma i chi ateb disgybl yn y gorffennol. Ni edrych arno fe, a wna i ddangos chi wedyn cynllun marcio a pa marc gath y disgybl yma yn arholiad allanol. Nawr, dwi ddim yn nabod y disgybl yma. Yn amlwg, fe wnaethon nhw ddim ysgrifennu fe ar y cyfrifiadur, ond beth mae cybac yn neud, maen nhw'n teipio lan sampl o bapurau er mwyn defnyddio nhw, er mwyn ffordd o ddiathrawon a ffordd i disgyblu nhw'n sut i ateb e. Felly, gan gofio falle y tair cwestiwn yma nes i sôn amdano o ran trafod y cynnwys a cysylltu'r cynnwys gyda'r cwestiwn mawr o ffocws, sef sut y ddewon i trin, ydyn nhw'n ystyried be maen nhw'n gwybod, y cyd-destun hanesyddol yma, a ydyn nhw'n trafod awdur o ran y diwedd ffynonell dilys dibynadwy. Dwi ddim eisiau gweld mae hwn yn erthygl gan y Volksha Biobachter, ddim yn siŵr os mae'n Almeinig fi'n dda, o ran, dyn ni'n gwybod, wel, mae hwnna yn papur natiaid sy'n amlwg yn mynd dangos tuedd ag ati. Felly, na i roi timer arno, dwy funed i chi. Edrych ar hwn nawr, a wnawn ni trwyddo fe gyda'n gilydd o ran ble mae'r disgybl wedi gwneud pethau da, le yw meysydd allaith yr ateb yma cael ei ddatblygu. So, jyst un ffynonell, dim yr ateb cyfan. Felly, eto, os chi yn gwylio hwn yn fyw, please gofyn eich cwestiwn, os chi ddim yn siŵr, os chi'n gwylio'r recording o'r yma, dwi'n awgrymu bod chi'n pauso fe a rhoi chydig fwy amser i chi i edrych fe. So, fe dwi'n mynd fod yn dawel am dwy funud nawr. Iawn de. Unwaith eto, dwi'n ymddiheuro mynd ychydig yn gyflym, ond mae tipyn i wneud yn y sesiwn byr yma gyda ni. Nawr, os yn gofynnus i chi'n flaenorol i edrych ar ble mae'r awdur yn trafod y cynnwys a o mewn perthynas gyda'r cwestiwn mawr, ffocws y cwestiwn, ble mae'r ymgeisydd yn trafod y cyd-destun hanesyddol, ble maen nhw'n trafod fel ydy'r ffynonell yn ddilys y dibynadwy trafod yr awdur. Nawr, os ydych chi'n darllen hwn ar y dechrau a meddwl yn hynna'n, dwi'n chydig yn confused, beth yn union mae'r ymgeisydd yma'n gwneud, dwi'n teimlo ar un peth os fi'n onest gyda chi.
So example. Y darn yma sydd wedi uwchleio yn ddilyn. Mae ddarllen hwn, dwi'n bwriadu darllen y holl paragraff a popeth, ond cofiwch y cwestiwn. Cwestiwn o ran, sut nath triniaeth i'r ddewon newid? Mae ffynonell A yn erthigol a cafodd ei ysgrifennu gan y natsiaid yn ei papur newydd, y Vulture Biobachter, cafodd yr erthigol ei ysgrifennu mis Mawrth 1933, sef yr adeg fan gafodd y deddf alluogi i ffasio, gan roi hawl i Hitler pasio unrhyw deddfau roedd yn dymuno heb y Reichstag. Digwyddodd hyn oherwydd tan y Reichstag ar y seithfed o'r Reigion y Chwefror 1933. Pasio'r ordoniad bris gan Hindenburg i amddiffyn y bobl. Roedd hyn yn rhoi hawl i Hitler pasio unrhyw polisi roedd yn dymuno. Wel, i chi sydd ddim yn astudio'r Almaen, falle bod chi'n hwnna'n swno'n dda, ond i chi bydd yn astudio'r Almaen, gobeithio bod chi wedi pigo fyny yn gweud, does dim unrhyw ffocws a cysylltiad gyda'r cwestiwn fyna. Mae'r ymgeisydd yma'n amlwg yn deall i hanes, ond maen nhw'n gwybod hanes, maen nhw'n gwybod bod tan Reichstag yn Chwefror 1933 ag ati, ond mae yna chydig o camgymeriadau hanesyddol fel Deddf Alluogi 1934, dwi'n amlwg yn yna nawr, ond y broblem mwyaf sydd gyda'r ffynonell yma yw yr ateb yma yw, does y ddim cysylltiad gyda'r cwestiwn. Byddai hwn mwy neu lai yn eich dim marc o gwbl. A fel nes i sôn yn flaenorol, dyn nhw ddim eisiau rhywun sydd yn gweud bod mae hwn wedi cael ei sgrifennu gan Hitler. Dyna'n union beth mae'r ymgeisydd yma wedi'i wneud. Drychwch ar y frawddau cyntaf eto. Mae ffynonell A yn erthigol gafodd ei sgrifennu gan yr atiaid yn eu papur newydd y Vosgau Biobachter. Does o ddim unrhyw ffocws, allai oedd hwnna'n cyfle ffantastig i fi mewn i'r problemau defnyddio fath yma ffynonell. Nawr, dwi ddim angen chi astudio'r Almaen natsiaeth i wybod, os chi'n defnyddio papur newydd yn natsiaid, mae hwnna yn mynd i codi lot o gwestiynau am dilysrwydd y ffynonell. Felly mae hwn eitha amerthnasol, eitha generic ac yn hollol dibwrpas, really. Mae'r ymgeisydd yn gwella wedyn. Mae yna chydig o ffocws nhw, sut mae'n sôn am boicot y siopiau. Nesa, mae yna chydig fwy o ymdrech falle i roi cyd-destun. Mae'n sôn am sut oedd yr boicot yn para'n diwrnod benodol, yn genedlaethol am ddiwrnod, mae hwnna'n gywir. Ond byddwn ni'n gweud, mae'r paragraff yma ar y cyfan eitha generic. Os chi'n cofyn ôl, heblaw am y frawddeg cyntaf yna, does dim unrhyw sôn am yr awdur, really. Does dim unrhyw sôn am pa mor ffynonell yn ddibynadw yn ddilys. Nawr, does dim reol, os ai nôl am ychydig, meddwch chi, i'r sleid yma, does dim rhaid chi dechrau bant yn trafod y cynnwys wedyn mynd yn awdureth, wedyn mynd i cryfder y gwendidau. Fel nes i sôn, does dim rhyw fath o ffordd penodol mae Cybac yn hoffi chi wneud e. Ond, dwi'n methu ti helpu teimlo, does ddim strwythyr, does ddim ffocws i'r ateb yma. A mae disgybl yn colli allan ar lot fawr o farciau fan hyn. So, ni symud ymlaen yn gyflym, dwi'n edrych ar amser, mae amser dyn ni'n un ffynonell arall, oce? Okay? Dwi'n ddim y tair ond. So, yr un cwestiwn eto, ffynonell 2. A er mwyn achub chydig o amser de, beth gyna'i wneud yw, nes na roi rhyw fath o cyd-destun i'r ffynonell yma, oce? Okay? Na ddim disgwyl chi ddarllen e. Mae'r ffynonell yma yn rhyw adroddiad yn dilyn Kristallnacht yn Tachwedd 1938. Nawr, Kristallnacht oedd e'n rhyw cyfres o ddyddiau le oedd yna ymwysodiadau ar synagog, ar tai, ar siopau i ddewig gan bobl yr Almaen, ond yn cael ei rhywbeth yn trefnu gan Goebbels a'r Natsiaeth, le gath 91 i ddew i'w lladd a milodd i ddanfon i gwersylliodd crynhoi fel canlyniad. A mae hwn yn adroddiad gan Americanwr yn disgrifio'r hyn mae wedi gweld. Nawr yn syth, dylech chi'n meddwl, Americanwr
dyw na ddim yn wir pethau da am beth sy'n digwydd. Mae'n mynd i cyd-ymdeimlo gyda'r iddewon. Felly, dyna chi jyst cyd-destun i'r ffynonell. Dwi ddim eisiau mynd mewn i'r hanes fel ta, ddim ond mynd i'r techneg yr oliad. Felly, ni'n mynd i edrych ar un paragraff arall, a gyfynnwch eich hunain unwaith eto, ble mae'r awdur yn trafod y cynnwys, yr awdur, wnes i stopio gyda, ble mae'r ymgeisydd yn trafod y cynnwys mewn gysylltiad gyda'r cwestiwn, ble mae'r cyd-destun fel gwybodaeth personol yn dod mewn i cefnogi'r cynnwys a roi e mewn yn y pictiwr mawr yma, ble mae'n trafod yr awdur a ydyw e yn ddilys yn ddibynadwy ac ati. Na roi dwy funud unwaith eto, hwn i'r ffynonell olaf fyddwn ni'n gwneud, newn ni ddim y tair ffynonell heno. Chydig o eiliadau yna. Felly, symudwn ni ymlaen te, a gan gofyn eto, ble mae'r awdur yn trafod y cynnwys, y cyd-destun, y tarddiad. A ddim rhaid dechrau mewn unrhyw trefn penodol. Okay? Felly, chi sydd wedi darllen bod chi'n darganfod eitha cyflym, mae'r ymgeisydd yma wedi mynd yn syth i trafod tarddiad o ran pwy a pryd sy'n sgymryd, sydd yn hollol dderbyniol. Y darn yma. Mae'n mynd syth i ran o ran pwy sy'n ysgrifennu fe, pam ac yn y blaen. Ond, dwi'n methu helpu ond yn teimlo, falle mae'r ymgeisydd yma yn colli tipyn o gyfle i ddatblygu hwn ymellach. A dyma beth dwi'n meddwl. Os newn ni edrych ar y frawddeg yma, sef cafodd yr ysgrifennu gan Council Americanaidd i Lywodraeth America daeth yn gyngrain yr ail ryfel y byd. Does dim fath beth a hanner brawddeg. Ond dwi'n methu helpu teimlo, petai'r ymgeisydd yma wedi roi'r hanner frawddeg ychwanegol yna, bydd hwn wedi codi yn sylweddol. So, cafodd ei ysgrifennu gan y Council Americanaidd i Lywodraeth America a ddaeth yn cyngrair yn yr ail ryfel y byd. A rhywbeth wedyn, ac felly mae hwn yn mynd i effeithio dilysrwydd y ffynonell, gan bod yn mynd i dangos tuedd. Mae'n mynd i fod yn un ochrog. Okay. Dwi ddim yn mynd i fod yn hollol di-duedd yn dweud. Mae'n cwestiynau eitha teg i godi fan hyn am dilysrwydd yr awdur. Dwi ddim yn gweud bod yr awdur yn anghywir a bod yn gweud celwyr. Dim na byddwn i'n trio gwneud, ond mae fe'n Americanol. Mae'n geisydd bron y bod yna, mae'n codi. Wel, mae'n broblem fan hyn, ond dwi ddim yn datblygu fe ychydig ymhellach. So mae'n trafod y tarddiad, mae'n trafod yr awdur, mae'n trafod yr amser, ond unwaith eto, a gall hwn cael ei datblygu jyst ychydig y mwy. A nesa, mae'n ymlaen i trafod y cynnwys a cyd-destun hanesyddol. Sydd yn eitha da? Does ddim unrhyw problem gennau fan hyn, ond dwi'n teimlo bod wedi wneud ymdrech da iawn o fewn y modau aroliad. Yr hanner cyntaf. Nawr, un o'r pethau, a gath hwn i nodi yn yr nodiadau gan yr arolwr,
mae'r frawddeg yma, cofiwch chi'n gweud o ran roi y ffynellau yn y cyd-destun hanesyddol fel stori cyfan ar y dechrau, drychwch ar y frawddeg yma. Mae'n ffordd gwych, brawddeg gwych dros ben o cysylltu'r ffynellau. Mae cynnydd mawr wedi bod mewn gwrs ymwytaid ers 1933 ac yn waith erbyn 1938 na gyrioed y blaen. Mae wedi cysylltu'r ffynonell blaenorol sy'n siarad am boicor y siopau gyda'r ffynonell Crystalnacht yn 1938, sef ffynonell B. Yn ffordd naturiol sydd yn gair Saesneg yw flow yn dweud. Mae'n ffordd effeithiol da iawn o cysylltu y ffynonellau a roi nhw mewn y cyd-destun, y pictiwr mawr yma. Rica hefyd, unwaith eto, bydd hwn ar gael, bod nhw'n cael ei e-bostio neu bydd yn yr atodiad, yn attachment o dan y fideo os chi'n gwylio'r recordiad fan hyn. So, na i skipio hwn. Felly, o ran pa marciau mae hwn wedi cael? Na, dwi ddim yn credu falle o'r adborth fi wedi roi i chi. Gobeithio bych chi ddim yn meddwl dan ban chwech i hwn. Dwi hwn ddim yn ateb gwael. Falle dwi wedi rhoi bach o darlun anheg. Jyst yn teimlo mae'r ymgeisydd yma gallu wneud ychydig yn well. Gath hwn band 4 ac 18 marc gafodd e. Sef yn tua, os o'n i'n gweud, os ti'n cael 18, chi'n edrych ar ôl y gradd B marc. A falle bod rai chi'n meddwl bod hwnna'n marc bach eitha da. Mae'n gradd da. Ond dwi'n methu helpu teimlo, a falle bod hwn yn hollol anheg, ond dwi ddim yn nabod yr ymgeisydd yma o gwbl. Petai'r ymgeisydd wedi defnyddio rhyw fath o cynllun fel hyn, dwi'n gweud yn union hwn, ond rhyw fath o cynllun i roi syniadau mewn ffordd lawr, mewn ffordd fwy strwythyr edig, dwi'n credu bod yr ymgeisydd yma wedi gwneud llawer gwell. Achos dwi ddim yn ame o gwbl ymgeisydd yma'n deall pethau nhw. O'n i'n teimlo am eich weithiau, o'n nhw'n cael eu tynnu mewn, o'n neidio un lle'r llall, heb falle datblygu'r pwynt yna ychydig yn fwy. Felly dwi yn awgrymu rhywbeth fel hyn ym mhen cynllunio. A dwi'n siŵr y mwyaf bych chi'n neud atebion fel hyn, defnyddio'r cynlluniau, mae fe'n ffordd bydde'n dod naturiol i chi. A dwi hyd yn oed yn awgrymu y myfyrwyr dwi'n dysgu. Ambell waith, falle peidiwch ateb me, jyst edrychwch ar cyn papur fel adolygu, a llanwch y bocsys yma lan. Fel yn rhyw fath o tasg adolygu cyflym yn hytrach na ysgrifennu allan y mawr. Bych chi'n ymarfer ond heb gwario'r awr cyfan yn ysgrifennu. Nawr, cofiwch felly, os o'n i'n gorffen cloi y sesiwn yma bant gyda ychydig o'n top tips fi. O ran beth sydd angen gwneud am ei llwyddo yn cwestiwn 1.4 yw sicrhewch bod chi'n cysylltu cynnwys y ffynonell i ffocws y cwestiwn. Dim dweud mae'r ffynonell yma, fel nath yr ymgeisydd yn flaenorol, mae'n sôn am siop, boicot y siopau. Okay, mae yn. Ond sut, beth mae hwnna'n ffitio mewn o ran sut gath triniaeth yr Iddewon wedi newid a datblygu drost cyfnod y Nazi ag mewn rym. Bych chi'n trafod y cyd-destun hanesyddol. Mae'r ymgeisydd yn neud e, a dwi'n ymlofio pwyntio y masg yna, o ran yn gweud, wel, falle bod hwn yn un cam agosach at yr ateb terfynol o'r Holocaust. Ydych chi'n trafod yr awdur o'r cyd-destun hanesyddol? A cofiwch bod chi ddim jyst yn, pan yn gweud trafod yr awdur, dim jyst gweud mae hwn wedi cael ei ysgrifennu gan Joseph Goebbels. So chi'n gallu datblygu hwnna. Pam bod hwnna'n gryfder? Pam bod hwnna yn cyfyngu ar y dilystrwydd? Bych chi'n cyfeirio yn ôl i ffocws y cwestiwn. Fi ddim yn cyfeirio hwnna dwywaith achos yw'n holl, holl bwysig. Welwch chi fe ar y dechrau ffynonell A, yr ymgeisydd. Oedd ychydig o waffle, really, o fe. Felly bod chi'n gwybod beth yw ffocws y cwestiwn, beth mae angen i cysylltu'r cynnwys efo. A bych chi'n gwerthuso gwerth y ffynonell, y trafod y dilysrwydd pan bod e'n ddibynadwy. A dwi ddim yn meddwl, mae'n hollol erbyniol dweud nid yw'r ffynonell yma'n ddibynadwy. A bellai, peidiwch meddwl am reswm gwan, jyst bod chi'n dangos y doi ochr.
os chi'n teimlo mae ffronell yma yn hynod o hynod o ddim yn, sorry, ddim yn werthfawr o gwbl, dwedwch e, a plis byddwch roi reswm gwan dros i er mwyn dangos doi ochr. Okay, ond bych chi'n trafod fel y gwerthuso, y darnsoddi yma. Felly, dwi'n ymwybodol o amser, rhyw 2-3 munud sydd gennau. A oes yna cwestiwn? Mrs. Bevan, ydych chi fyna? Ydw. Clywed? Ydw, fi'n clywed. Os yna cwestiwn? Na, sy'n cwestiynau, ond fi'n credu gall pawb cytuno bod gymaint o ffactoriau hollbwysig fyna ynglyn â'r techneg. Felly, diolch yn fawr iawn. A fi'n credu bod ni'n parhau gyda uned 4 wythnos nesaf. Felly, allwn ni barhau ar yr hyn i ni wedi trafod y sesiwn yma. Yn sesiwn really buddiol. Diolch yn fawr iawn. Diolch, ie. Yeah. So fel wedodd Mrs Williams, sesiwn wythnos nesaf bydd uned 4 cwestiwn 2 a 3. OK, felly diolch yn fawr iawn. Hwyl. Diolch.